Ndeh. Panek buyuang. Capek, capek. Karajo tu yo panek. Sapanek-panek urang bakarajo, labiah panek lo urang nan manganggur dak ang lai. Oh iyo, Yuang. Amak ka mangecek samo waang ko mah. Ha, a tu, Mak? Kok babini ang baa agak alenyo nak? Lah gaek ang ko mah, ndak juo babini-bini ang. Ha, baa dek itu lo carito Amak kini ko, Mak? Tadi si Ida datang ka rumah dek waang. Dek Ida Bom, Bom mukasuik Amak. Ayo si Ida tu ah. Nyo batanyo, lai ang namuah samo sipik anak ang keceknyo. Sipik nan iduang bakarak nan kaniang sulah tu nan ka Mak suruah samo buyuang. Itu makanan banyak tu, Mak. Ndak saketek makanan itu, ndak talok dek buyuang mancari makanan itu. Tapi kalau lai amuah nyo makan rumpuik samo dadak dicampua, ndak baa doh, Mak. Ang sangko anak urang jawi dek ang ko. Ang yo bana ado ajo cimeeh ang samo urang nyo yo. Ang cimeeh urang sado, baa ang ka dapek bini model itu tu. Dulu den suruah ang samo si Leh nak si Jus. Ang kecek bulu katiak panjang, katiak itam, bauno masam kecek waang. Den suruah lo ang samo si Yet, anak si Din. Anak lo amuah ang tu. Ang kecek bulu iduang panjang kecek ang, kulik kasek kecek ang. Tu nan model sia nan ka ang cari lai ko nak. Ado ajo cacek urang dek waang. Kan kanyataan model itu dek Amak mah. Nyo kalau awak mancari ko tantu yo nan agak baragi saketek dek Amak mah. Ndak amuah cek lah babini-babini ajo lo. Yo lah paniang pulo kapalo dek mandanga urang mangecek waang alun juo babini lai yo. Nyo ndak amuah dek mandanga kecek urang model tu lo, Mak. Babini tu ndak amuah dipaso-paso doh. Beko dek mandanga kecek urang, Amak paso buyuang babini model tu ah. Saminggu siap baralek, sudah tu bacarai, ka taniayo anak urang dek nyo nyo Mak tu. Ah, kalau mangecek model tu, santiang bana waang tu. Santiang waang kalau manjawek model itu tu. Amak sabar ajo lah. Pokok buyuang babini taun iko. Sabar, sabar kecek ang. Lah balumuik jo bacandawa model tu, sabar jo, baa jo ka sabar dek ang lai tu. Lai didanga urang tu kaduo mah. Jah, inun komi. Ha, ko baa dek serius bana kalian ngecek baduo ko? Iko dek ko manyuruah si Buyuang babini den. Ha? Si Buyuang taluluah Encek Kuini? Baa dek cangok bana ang ko, Yuang. Encek Kuini ang luluah juo. Bantuak urang ndak makan-makan ang mah. Manyuruah Buyuang babini, manyuruah Buyuang babini kecek den. Ndak taluluah Encek Kuini nyo doh. Oh, manyuruah Buyuang babini ko. Ayo pulo, Yuang. Lah bara umua ang kini kecek ang, ndak juo babini, ndak juo amuah. Amak ang juo mancuci baju, amak ang juo mamasak. Babini tu fungsinyo ado urang nan ka marawat waang, ndak amak ang juo nan ka marawat waang doh. Lai danga dek ang tu. Ang samo lo nyo lagu ko mah. Si Buyuang kini lah gaek, ndak pernah bacewek. Baa ka babini, nyo takuik padusi. Lah sambarang lo kalua lagu. Baa dek aniang ajo kalian mandanga Inun manyanyi. Takjub lo kalian samo suaro Inun. Ha? Jan salah-salah kalian lah yo. Suaro Inun ko paliang rancak dek kalian ko. Eka Sute jo lewat dek Inun. Suko ati kau, Nun, suko ati kau.